Ngarendo zatru, enza. Basi wala malaika Munkar na Nakir hata wadjo uroha. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo ambiye malaika wahahe walo ho kaburini, malaika spécial, nguwambiyo uka, يا ملائكتي أن صدق عبدي. E malaika wahangu, e mdrumshe wangu hamba kweli. E mdrumshe wangu hadjibu e masuala. Tsimtulize roho haka udja apvo nge tranquille tsu wadjibu e masuala. Ehe, وسعوا له في قبره. Namradjise le kaburi lahahe. Le kaburi lahahe namliradjise like bole, like kuu. مد بصره. O mahala e matso yadjo urudiya, yo nde limite nandzo le kaburi liradjisiwa. Ya Allah, ya salam. Ngotsona pvapvo wahima pvanu, wangaliya ho mayinguni. Kutsona, exemple, uhimi pvanu, usima usiangaliya mbinguni ule. Basi usiona mwezi, au usiona djuwa. Basi le kaburi laho litsoka bole, jusqu'à pvale pvahanu matso yaho yatsorudiyao. Yapvo eka huhimi djao, hwangaliya o mwezi. Yapvo ye limite ye ula pvanu ndo harumwa o mwezi. Yapvo le kaburi ndeke liyo, ngalitsingo radjisiwa ye limite yo. Basi nde limite yo ko, litsoradjisiwa, ngalitsingo kahama. Mtrume nde hamba, مد بصره. Ngetsingo radjisiwa hata e limite ya hupvezo wa matso udjo urudiya. يوسع له في قبره مد بصره. Le kaburi ngaliradjisiwao, litsobulwa, libulwa, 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 liradjisiwa hata, yapvo le kaburi lahe ngalikao tadji raha ne duniya rienshiyo. Ah oui. Raha ne Afrika kamili, oui. Yapvo le kaburi lahe ngalikao tadji raha ne Afrika, raha ne Europa, raha ne Asie. Ngalikao bole, raha ne Afrika, raha ne Europa, raha ne Asie piya, uka ndo mahala le ditso larudi, ngodjo kaitsi nyangu. Ngo mdru ima pvanu hata wangaliya o mwezini, yo distance nkuu, ngotso ima pvanu wangaliya o mwezi, yo distance nkuu, ba ile kaburi ndeke liyo mdru mwema. Ngalitsingo radjisiwa hata, likake lile. Ye pvala pvo laradjisiwa, nguono endri, pvala pvo laradjisiwa, pvala nguono raha hula, pvala ngapvo neema zilo hula. Halafu yasa radjisiwa. Mtrume swalla pvayo, wakati Mnyezi Mungu ngwambiyo wala malaika wake uka, وأفرشوا له, na mumhaliye haina qualité ya ladha, mumhaliye yo kaburini. Ngamwandzo le kaburi lilo likaye jardin ya mbepvoni. Lamurede le jardin, urudishiya, روضة من رياض الجنة. Rawda, wambilwa uka le kaburi, ha usoni mwa mdru mwema, lo ukaya rawda, lo ukaya jardin من رياض الجنة, oharimwa ze jardin za mbepvoni. Halafu apvo Mnyezi Mungu ambiya le kaya bismillah, na mumhaliye ze neema za mbepvoni. Na mumhaliye yo kaburini. Wakati ula kaburi ngalendiso lilekeziwa. Hula hutrilwa fidjo, hutrilwa djau, hula shahula, hula nde ze fruits, hula nde ze djau, hula nde ze nyama za hula, hula nde ze, yaani, nde mafulori mema yadjisawo, hula hutrilwa miro ya madji. Ho kaburini, we, ndo kaburini. Hula hutrilwa djau, hula, ze neema hatriniwa zo hula, وافتحوا له بابا من الجنة. Mnyezi Mungu ngwambiye malaika uka, na mumbuliye mlango wa mbepvoni. Yado angaliye mbepvo, wakati ula ngubuliwa mlango. Hakantsi ne shahiri shila, ngudo erewa haina mbendru yandzawo, ngudo hula, ndo kaburini. Na pvala wandru ngwao duniani ngwatsingo lila. Pvala ze famille ngwatsingo shebeza, ridzihe mwananyasha, ridzihe mbaba, ridzihe koko, ye hakantsi harimwa hiri na futehi ndjema ndjema, ngutso hula ho kaburini ye, ona ze neema zila habuliwe mbepvo. Ngudo angaliye mbepvo. Basi apvo yangaliya we mbepvo, ngudo ona wandru walo mbepvoni. Ngudo ola ona wanashe mahuru laini walo mbepvoni, ngwadungo mlauliya. Yenge hula, ngwadungo mlauliya. Salamu alaikum salam. Ah, ngasi pvanu ngaritsungo hulinda, si pvanu djiprépare udje ufanye massacre o mahala hunu. Ngodjuwa hadisi yo wadjuwa ka. Ya Latif, ya Latif. Mnyezi Mungu naritre mbepvoni ya Rabbi. Mnyezi Mungu naritre mbepvoni katula. Ngodjuwa kantsi kaburi la ngutso angaliye mbepvo, he? Wandru walo mbepvoni hula ngwangaliyo ze mahuru la aini ze majannatul firdaus walo hula. Katila ngutso djibiwa, ngudo wadjusuze mihono wangaliya. Assalamu alaikum, salam. Yangaliye mabanati walo mbepvoni wala. Ah, mahuru la aini hawa, tsama mdjo, tsamsha. Raha wakati kodjadja, pvala mi pvanu, wakati lenga ule utsaba mplane, mwono ze raha mlindo ni djayo. Pvahwana shambe pvanu ngwadungo mwambiyo kasi, utsike na rara baka si pvanu. Tsingo djiprépare pvanu, udje u, ngodjuo, ya Latif, ya Latif. Udje ufanye massacre ya mvundro ndrondro, tsoka makini, burda. Burda, ya salam. Ay, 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 raha, ladha tu, ladha, voilà ladha, mtru mwema, ya Latif. Mtru mwema, mdru mwema, voilà ladha wewe. Hey, Mnyezi Mungu naritre mbepvoni, Mnyezi Mungu naridjaaliye, ya Rabbal Alamin, narike harumwa wandru wema. Basi ngukontsi pvala, ngutso angaliya hula, فيرى رجلا. فيرى رجلا حسن المنظر ووجه جميل ورائحة طيبة فيتعجب ويقول: من أنت؟ Ngudjo shangaya, basi apvo yakantsi ho kaburini hula, yabuliwa ne ziri, ne ze futehi, ne ze neema, ngulo, nguno, ngudjibiwa, ngudjo ona mndru yala hula udjo. Ayi, ngudjo ona mndru yala hula ze surwa zahe ndjema, mna surwa ya mwema, wananyile wema, hala hula ngudjo. Ndo kaburini, oui, ya zamba Mtrume sallam. فيرى رجلا, ngudjo ona mndru hala hula ngudjo. Ze surwa zahe ndjema, atsona mndru asidja, mndru ala hula asidja, surwa zahe nzuri, surwa ndjema, harufu ndjema, manukato, emndru ala ngunu kondro na nguo ndjema, emndru ala hala hula ngudjo, ngudjo, pvahe mndru amwangalie. Ewe ndo pvi mndru mtukufu woyi udjo, lindaika, yese ange ou quoi, lindaika, awe ndo ya mwana ala hula ngudjo, ya mlauli, سلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halafu amuuze, من أنت, ewe ndo. Ewe daika walo mbinguni, ewe daika walo harimwa wingu wa fukare, endo wingu wa nne, c'est ange ou quoi, we daika udje, فيقول ngudjo amba, لا، أنا عملك الصالح, mi nde ze ndjema wakaufanya, mi nde swala wakauswali. Ha, ama wendo amba mi nde swala wakauswali, kutsundra mbu wau, ashe mwono mndru djisa mbe kudjo amba na mi nde swala, inde swala. Ngone swala ila wado swali ya dhuhuri, laasiri, magharibi. Ha, basi ngudjo amba tsikauha mndru, udjiso na harufu ndjema, ndzadudjwa ni urentsi ubaki ho kaburi na weshe hunu, nono. Besho ngawe harimwa raha na neema, sha lazima ukane wandru mdo hadisi amba. Yandzo ukane mndru, yani, mdo hadisi, mwe zungula mbapvi, utsika weshe, besho ngono ndjema, ngo ulosha, lazima ukane wandru, waizo kudjo amba, mi nde swala wakauswali, pvanu tsikauha mndru djiso, ndi tsikaudja nukalenze ndo hadisi haya. Wakati ule umwone pvala dja kantsi harimwa shairi pvahe, haukala ntsiza ngudo hadisi ye nawe. Ngudo hambiyo ka ça va, oui, alhamdulillah. Ye, mama ho duniani ngedje, ça va là-bas? Oui, alhamdulillah. Ye, mwana, ça va là-bas? Oui, alhamdulillah. Afu ngudo hambiye wana mahadisi wa. Afu mwana nyiho, ça va, alhamdulillah. Ah, mwana ho tuliye ba Mngu ngudjo mhifadhi. Ngudo utakuru ajuke mwana ho, mashallah, ngu swali, mashallah, mwana ho ye uswali. Ngudjo mhifadhi, mwana ho katsu swali, sha Mngu ngudjo mwokowa, do. Haya, wakati lango pvala, huono wasa tsena la hula ngudjo. Ngone mndru ya pvala surwa ndjema, udjiso, na surwa ndjema, zizaga zao, na fidjo, hala hula ngudjo, hapvala hula ngudjiso, ruduka uhe. Hayi, ewe ndo pvi tsena, wambe ewe ndo pvi, yambe ka, أنا صدقتك. Mi nde swadaka yaho ila, pvala udiwazi. Pvale mapesa ala kodoto ze swadaka udiwazi. Wakausaidia wananyoho mronge mwade humsaidia, ndrongo za dini huzisaidia, ndrongo za darasa usaidia, ndrongo za mihadhara usaidia, ndrongo za msihiri usaidia, ndrongo za madrasa, huono mndru wa dini humsaidia, huono mndru maskini humsaidia, ze swadaka zila, pvala, ndjadjodjwa ni urentsi, tsikaudja ni ukelentsi ze mbapvangu, pvahuda mba, ha, we, angutamba mi nde ze swadaka zila wakautowa, pvanu tsikaudja ni ukelentsi ze, halafu yadje pvala, hahantsu zo futa, ipvala djakentsi, wasa wakauha wandru, wani, katsudja mapesa, katsudja swala swala, ngukauho mndru, djiso na ngwadjo ukelentsi ze. Mpaka ndi, mpaka uroho kaburi, mpaka le djudju livuzilwa, uroho endo bangoni kiyama. Kwana uhurantsi, kana uparo uroho haya, wala kana uhurantsi, haina udjoka ufanya nge yapvo. Ngwadungano nawe, mwe hadisi, mwe plane, mwe djibiwa, mwe zungula hula neze neema. Ha, hadja kantsi pvala, mi nde swadaka. Ha, fatara, ngudjo ona wasa tsena la hula, ewe ndo, أنا حجك, mi nde hedji yaho. Ayi, mi nde hedji. Hedji, awe, udiwaza kabla ula hedji. Ah, zo kweli tsi la hedji. Halafu, mi nde hedji, pvala ukaufanya hedji. Udiwaza pvala ukaula hedji, ufanya hedji, na izo, izo tsikauha mwanadamu, tsikaudja ni ukelentsi ze ndo hadisi leo kaburini, ayi. Pvanu raha, ezilipvwa iho mpaka wa bangoni kiyama ngodjo kada undre zilipvwa iho, pvanu embepvo, sha pvanu inu nde, inu jardin, pvanu uhadisiziwa i jardin hunu, inde jardin hembepvo, sha pvanu embepvo swafi ngiyo iho, pvanu rikaudja rudo kasina wo jardin, adja ukalantsiza, we, ukatila ufanya tableau ro, wende chef. Wende ugide, ko wala wende waka, zile nde ze amali zaho, zile nde zitrendwa zaho wakaufanya, wakati ule uono ula la hula hadje wendo, mi nde tumu, ha? Mi nde ze tumu za suna wakaufunga, ha? Hala hula dja kantsi, ye wewe, mi nde ze tumu za farudhi wadozifunga, nde ze tumu za suna zila, udiwaza kabla udofunga tumu, udiwaza ze tumu zila, ngapvo za farudhi, ngapvo za suna, hala hula hadja kantsi, uone ula wala wewe ndo, mi nde mawaidha yala wadotowa, ze darasa zila wadotowa, waelezo wandru za Mungu, mi nde ze ndrongo zila, uamrisha ndjema, uhara zambi, e makalima yala wakauyamba, tami tsikauha haya, pvahe wala wendo, mi nde mawaidha wadoishilia. Udiwaza kabla ukantsi lera kamili, 2 heures de temps ukantsi udoishilia, ufikiri kabla zila bure. No, pvale mashishiyo ngaona adjiri, wakantsi matso ngaona adjiri ngwangalo uzambo ngoishiyo. Basi ze lera zila, ze dakika zila wadokantsi, waishile mawaidha, mi nde mawaidha wala wadoishilia. Tsikauha mwanadamu tsidja, ya Allah, hola hadja wendo, nde mawaidha, ngoishile mawaidha wadoishilia. Ngoshilo ze darasa ndo zishila zile, wakati la ubuwe telefoni, udwazi, pvala udo ubuwe telefoni, ubuwe ordinateur, wakantsi ushila ze darasa. Basi ze adjiri, ze thawabu za ze darasa udo ishila zila, emndru ola hadja djibala hadja ukala ntsi za wambe, bismillah, ndaminde, ze darasa zila udo ishila, ya salama, ya salama. Hayina ndjema wafanya duniani, ngazitsingo badiliha mndru, udjiso, na surwa ndjema, emndru ola hadja ukala ntsi za ho kaburini. Haukala ntsi zo harimwa ze neema zila. Haukala ntsi zo harimwa ze raha zila. Hayina mndru nguono ze neema zila. Ngawo harimwa ze raha zila, bo mze, lo duniani ngoihona hamu na masusi, wafiwa, tsidjidje, warifiwa, tsidjidje. Ye nge harimwa ze neema zila, nge harimwa ze planète zila, ngo harimwa ze neema Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwandaliya zila, ngulindo yadje yatolwa ho kaburini, yende pvo bangweni kiyama. Sha, nge makini, za barindi. Hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, Mtrume hamba ukana, فمن نجا القبر أول منازل الآخرة. Mtrume hamba le kaburi iyo nde nyumba ya mwando ya akhira. Le kaburi iyo nde nyumba ya mwando yahe ntsu ya kiyama. Edjo vuka ho kaburini, yaweza dunga pvo ngudjo vuka. Kapvatsi hunu wala hula. Mtrume hasa hamba, le première maison de kiyama, c'est la tombe. Si tu sauves, tu gagnes dans la tombe, toute chose qui vient, tu vas gagner. Si tu rates dans la tombe, toute chose qui vient, tu vas rater. Iyo nde maana pvoko Uthman ibn Affan, radhiyallahu anhu wa ardah, eka himi harimwa kaburi, ye ulila hata ye matsozi, yo ndo dzuba harimwa ze ndepvu, hama mvua inyao. Uthman ibn Affan, eka himi harimwa kaburi. Wakati atsona o kaburi pvale, asandisa uliya, asilila hata mani, matsozi, yo ushuka, mauri mvua. Hauzisiwa, ya Uthman ibn Affan. Emana pvoko we wona kaburi wo ulila hakuza barindi. Uthman hamba, hauka Mtrume hamba ukana, le kaburi ila nde nyumba ya mwando ya akhira. Edjo vuka, mndru atso sauvewo, atso gagner kaburini, ntrongo zidjao pvapvo siku ya kiyama atso gagner. Eka mndru hahundru ho kaburini, yaweza dunga pvo ngawe swiri. Eshiyo ngodjo nikwa ho mhono mme. Eka hushindi hudjibwe masuala kaburini. Mngu haulahiki roho yahaho pvo hafa, hailahiki ho mbinguni. Hubuliwa ze mbingu, eroho yaho ilahikiwa ho mbinguni hutulia. Huredjezwa ho kaburini, hudjibwe masuala. Yapvo basi, eza dunga yapvo basi. Yapvo usa usauve eza dunga yapvo basi, basi. Yapvo ngotso enshi harimwa raha ho kaburini, wetolwa ho kaburini. Ngawe makini, kutsina hata mba doute, ngawe makini. Wenda ngopvimiwa ze ndjema ne ze mbi, ze ndjema ngazidjo ushinda. Be sho ukana madhambi hata, yapvo usa usamihilwa, ye madhambi yala ngasina wontsi, ze ndjema ngazishindao. Wendo pvahanu pvwaheze livre, ngodjo nikwa eshiyo ho mhono mme, hauka usa usauve ho kaburini, eza dunga pvo ngotso sauve. Wendo harimwa swirati, ngopviro, harimwa swirati, kapvatsi matabu, ngotsodjo pvira harimwa swirati. Hayina zidjoka hudja, pvo bangweni kiyama, ngodjo pvira. Randzi ho kaburini huhundru, basi, eza dunga basi. Basi, apvo sipvira, basi, apvo sina kuzisa. Apvo ze ndrongo hambwa zisa. Yapvo basi fini. Sha eka mndru arata ho kaburini, eza dunga apvo, apvo ndziro. Eka mndru arata ho kaburini, yapvo ezidjoka udja apvo yo hambwa iyo nde sini. Eka urata ho kaburini, yapvo yambwa kudja nikwe visa henda Farantsa. Apvo kudja nikwe visa. Yapvo basi. Sha eka hudjibu husa unikwe visa. Hupviro aéroport. Huende Farantsa tsena, hupviro aéroport. Huro, hundja harimwa emba gari yo hanyu. Yapvo ambilwa ngawe ka makini. Hauka usa upviri. Usa unikwe ya visa, usa upviri, hundja aéroport, huroha, huremewe ya entrée, hundjia, hundja harimwa emba gari. Apvo usa upviri. Yapvo eza dunga apvo ça va. Yapvo katsulo bale mba gari kutsina mba hadjo ka undziani, hwe kamumisiwa ni mndru, yapvo ngodjo towa mbe permis tsa inu. Eka ngapvo embouteillage, tsabu sa uwaswili kapvatsi tabu. Sha eka hurate kudja nikiwa ila, apvo ngondo nda, ngondo nda, ngapvo rate. Yedjo rata ho kaburini, yapvo eza dunga apvo piya rate. Eza dunga yapvo piya, yapvo nake makini uka Mngu rate eza dunga apvo. Eka hende ngwandzo anikwe ziyo, ngudjo rate. Hende ngupvimiwa ze ndjema, ngudjo rate. Hauka ye sinyi ya uka kuna ka urate, ngiyo kaburini. Iyo nde mana pvoko le kaburi yo, kantso mndru ya domba Mungu haku, Mnyezi Mungu yadjaaliye le kaburi la mndru likaye oharimwa ze jardin zahe mbepvo. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة. Mnyezi Mungu djaaliya e makaburi yahatru yakaye oharimwa ze jardin zahe mbepvo. ولا تجعل قبورنا حفرة من حفر النيران. Utsidjaaliye e makaburi yahatru yakaya oharimwa ye zengama zaho wandru wa mndroni. Iyo nde mana pvokao uwo mdru mwema eka sa ngwendo akhira enamna yako hudja harengwa eroho yahahe. Mtrume sallallahu alaihi wasallam ngurelezo, esheleze dakika raze djahisa. Mtrume ngurelezo ka, أما العبد، أما الفاجر إذا استدبر الدنيا واستقبل الآخرة، أتاه ملك سود الوجوه في أيديهم كفن من نار وحنوط من نار. Mtrume sallallahu alaihi wasallam ngurambiyo harimwa ye hadithi inu yarengwa ni Imamu Muslim. Mnyezi Mngu nadjaaliye bo wanaume mdungao ze darasa zinu. Ranyi wahuu, ranyi watiti. Ranyi wanawashe, ra wahuu, ranyi watiti. Mnyezi Mngu nadjaaliye. Ngarirutowa ye Fatiha iyo wakati unu na unu uwo ngenendelee. Ze dakika zabaki. Mngu nadjaaliye. Rikayo harimwa e groupe ye ndjema. Owadjoka ulawa duniani ha wema. Owadjoka uhundra mwiso mwema. Wadjoka enda wahundre ze raha ho kaburini. E makaburi yahao yako harimwa ze jardin zahe mbepvo. Wende wavuke. Wadjoka unikwe ziyo ho mhono mme. Wapviro harimwa e swiratwi. Wandjiyo harimwa e mbepvo. Wake majirani wa mtrume mbepvoni. Amin, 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 amin. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Owarumwa wahaho wanu, ya Allah. Ngwarontsiyo ze hazi zahao, wakantso harimwa ze telefoni zahao, warantsi ze hazi zahao, wakantso harimwa ze ordinateur zahao. Owandru wanu, ya Rabbal Alamin, wanu ngapvo wahura hanami bo Mungu, ya Rabbal Alamin. Owandru wanidungao ze darasa zinu, wanishiliyao ze darasa zinu, ro wanidungao Facebook, ro wanidungao harimwa ze televizio, YouTube, omalahoni, ro wadungao WhatsApp, ro wadungao Imo, owandru wanu. Wanu ngwaona hazi zindji nyitukufu ya Rabbal Alamina, ngozidjuo raha nami, wende wawaumba. Ngowadjuo wadzadze wanu, no wababa wanu, ne mashababi, no wanaume wanu, no watoto, piya ngowadjuo. Wanu haina mndru ngena hazi zindji yadjodjo afanye. Ngwaona ze hazi zo malahoni, wadjwandza wapihe, wadjwandza wakalentsi zo wandru waume hao, no wandru washe hao, no wana. Wadjwandza wende ke ngwatembeyao, djo watembeyao. Wadjwandza wakentsi ke ngwangaliyao filmu, djo wangalio ze filmu. Wadjohandza wakentsi ke ngwaona ze hazi zahao, ne ze shughuli zahao. Sha wazirantsi. Ngwazirontsiyo, na apvo ngodjoka ngapvo watiti raha nami, no kwadja décourager. Ngapvo mabani hangu, kwadja décourager. Ngapvo walo wahuu wangu ye maha, no kwadjaonesa udjeuri na takabari. Sha ngwarontso ze ndrongo zahao piya, ili waishiliye mirongo yahaho yinu ya Rabbal Alamin. Owandru wanu ngwaona twamaya ndjema ohaho ya Rabbal Alamin. Owarumwa wanu wontsi piya mana wadungao ze darasa zira wahura watiti, na wo ngwaona mahala hutukufu na maesha wazirantsi, no wado kantso ishile mirongo yinu. Iyo piya ndapvo wahuamini bo Mungu, ndapvo waamini mirongo yaho bo Mungu, ya Allah. Nganihuombo ya Allah, udjaaliyo wandru wanu, ramirawo, ya Rabbal Alamin. Rikayo harimwa wandru wadjoka ukaya oharimwa ze jardin zahe mbepvo. Zaho wandru wadjoka udjaaliye e makaburi yahao, yakayo harimwa ze jardin zahe mbepvo. Ya Rabbal Alamin, djaaliya owandru wanu, ramirawo, ya Rabbal Alamin, ramini zambao, rawo wazishiliyao. Udjaaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze jardin zahe mbepvo. Djaaliya rininkiwa eziyo, ze livre zahatru, ho mhono mme, he main droite, ya Rabbal Alamin. Utsidjaaliye rininkiwa eziyo ho mhono mshe. Utsiridjaaliye ridzubu riwo harimwa e swiratwi. Djaaliya ripviro harimwa e swiratwi, pvatsina mba tabu itsoka ntsi ripvire. Uridjaaliye rindjiyo harimwa e mbepvo, rike majirani wa mtrume mbepvoni. Uridjaaliye rihundre shifaa ya mtrume. Enamna uritsanganyao yinu harimwa ze darasa zinu. Rekantsi redunga ze darasa zinu. Owasa ngwa commenter, owasa kwatsudjo commenter, owasa kwatsudjo. Sontsi piya rekantsi omalahoni redunga ze darasa zinu. Djaaliya he namna riundjilianao rishiliye ridungao e darasa zinu pvwadzima. Ridjaaliye uritsanganye mbepvoni, rido zamba hadisi ya Rabbal Alamin. Djaaliya uritsanganye mbepvoni, rido zamba hadisi ya Rabbal Alamin. Ridjaaliye he namna inu uritsanganyao, haina mndru ha connecter telefoni yahe, ewasa ha connecter ordinateur wahe, ewasa habuliye télé pvo bandani, enamna wandru wako kantsi kelini, uridjaaliye uritsanganye mbepvoni, rido zamba hadisi ya Rabbal Alamin. Rido zamba uka zinu rikahambilwazo, zinu ririshiya uka ngapvo neema mbepvoni, zinu rido zamba hadisi, ronane mbepvoni, rido zamba hadisi uka bo fuye ngono, bo mwana mshe haye ngono, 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 bo mwana mma haye ngono, bo mdzadze haye ngono, ngono ze neema zinu, bo ko ngono enamna riliyo. Mnyezi Mungu djaaliya ronane mbepvoni, rido zamba hadisi ya Rabbal Alamin. Rike mbepvoni, harimwa ze raha, rido zamba hadisi ya Rabbal Alamin. أنت الإله المنعم الفتاح. أنت خالق الكون ورازق الخلق. أنت خالق الكون ورازق الخلق. أنت فعال لما تريد. أنت فعال لما تريد. أنت الأول لا شيء قبلك. أنت الآخر لا شيء بعدك. أنت الظاهر لا شيء فوقك. أنت الباطن لا شيء دونك. ليس كمثلك شيء وأنت السميع البصير. أنت الله العزيز الغفار. اجمعنا واحشرنا في الجنة. واجعل قبورنا روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورنا حفرة من حفر النيران، إنك على كل شيء قدير. ألف بين قلوبنا، واغفر لنا ذنوبنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، وانصرنا على أعدائنا، واقض حوائجنا، وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصل وسلم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.